Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak daju, chyeju Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang grau htum a nga u ga law, ngu nna hkye hkrang la ngut sai Madu Yesu Hkristu du a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau nngai law. Ya dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap madat hkam la nga ai amyu wunpawng sha ni, ji nban yawng hkra hte hpe mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na galoi mung n hkam la yu shi ai ngwipyaw kabu gara simsa ai mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu nna kyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni ngai hte rau kalang mi bai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta jawm n-gun la lu na matu, Yawma laika daw kaba 2, daw kaji 9 kaw na 10 du hkra anhte rau sha jawm n-gun la ga. Shaloi Madu jan gaw, "Nang gaw na a dinghpring ai myit hta naw agrin nga n ni? Karai Kasang hpe nyet kau da nna si mat wa u," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shi chyawm gaw, "Myit n gring ai num ni tsun ai zawn, nang tsun nga ndai. Ataw, Karai Kasang a lata na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja ai hpe mung hkam la na n mai nga a ni?" ngu wu ai. Yoba chyawm gaw, dai lam yawng hkrum timung, n-gup hte pyi n shut ai nga ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, madat hkam la sai ni yawng hpe, Chyoi pra ai Wenyi gaw chye na hkawng hkrang shamu jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Ndai mungga hpe yu shaloi, daw kaba 1 de rai jang gaw, ndai Satan wa gaw mungkan ga ting hte kayin hkawm nga ai, kayin hkawm ai ten hta e, ndai Yoba ngu ai wa hpe e mu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe grai kamsham ai, Karai Kasang hta maju jung ai, Karai Kasang hta manoi ai, kamhpa ai, dinghpring ai, kamsham ai masha, Yoba ngu ai wa hpe wa mu ai. Dai shaloi Karai Kasang kaw du nna, "Nye a kasha Yoba hpe n mu ni? Nye a masha hpe n mu ni ngaw, she mu law. Nang gaw shi hpe e nga mu nga mai lam, manu mana e lu sut lu su nga mu nga mai hkra, shaman chyeju jaw da gaw, she kamsham u ga le, she manoi u ga le, dai ram chyeju jaw da nga yang me gaw," ngu nna tsun ai shaloi, "N rai law, shi kaja wa kamsham ai, n kam yang gaw, shi hpe chyam yu," ngu nna Karai Kasang chyam dat ai. Karai Kasang a hkawhkang a majaw, Yoba hpe wa chyawm ai, shi a asak hpe gaw hkum hkra u, ngu nna wa chyam shangun ai shaloi, Satan wa gaw lani mi na nhtoi hta e, shi lu sut lu su ai, nga mu nga mai ai sagu bainam u wa yam nga yawng hkra hpe mung, dai lalu hta manu mana rai na, sat kau ya ai yawng hkra si mat ai hta n-ga na, shi a dum nta masha, shi a kasha ni yawng hkra hpe mung nta ting mung agrawp kamawng kau ya nna, myit mada shara n nga mat hkra nan, dai hku nan jahten shabya kau ya ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ning re ai hkam sha ai ten hta e, dai hta sha n-ga na, shi a hkum ting lani hte lani shakrwi, lani hte lani shakrwi hte baw, shakrwi hte krwi jap machyi na, anhte langai sha tu pyi grai machyi ai i, Yoba gaw hkum ting krwi jap tu let machyi makaw hkrum nga ai. Machyi makaw hkrum ai hpe shi hkrum sha ai, ngu hpe mu lu ai. Ning re ten hta e, nang ngai ya tsun yang she loi, kaja wa ndai hpe hkrum na matu gaw mala shala n loi nga ai. Anhte nta langai mi hta a pyi naw gaw, lama mamang hkang langai mi a pyi byin yang pyi naw gaw, hkam jan lu na zawn n nga re. Ning re ten hta mala shala karing re hkam sha na, kasha ni mung yawng si mat ai, langai sha pyi n re, yawng si mat wa ai. Dai hta n-ga na, tinang lu sut lu su ai nga mu nga mai ai, sagu bainam ni mung myit mada shara n nga hkra, kalang ta yawn na agrawp si mat wa ai. Ning rai nga, nang ngai nga mana na pyi mai si mat wa ai. Karai Kasang hta manoi ni nang mana na pyi mai si mat wa ai lam, ding rai nga, ding re ten hta e shi Madu jan gaw kaning nga a ta? E, nang gaw na a dinghpring ai makam hta, na a myit hta, na a Karai Kasang hpe kamsham ai myit hta naw agrin nga ni? Nang dai ram kamsham ai Karai Kasang wa, na dai daram jam jau hkrum yang n karum la Karai Kasang gaw, hpa baw di na, dai hpe kabai kau da na, si mat wa nu, hpa mi hkum kam taw nu, ngu nna, Yoba a madu jan gaw shi hpe tsun ai shaloi, Yoba gaw, "E, num nang e, n kam n sham ai ni zawn, myit n gring ai num ni zawn, nang tsun nga ndai. Karai Kasang a lata hta na mai kaja ai, lu la ai zawn, n kaja hpe mung anhte n hkam la lu ga ni?" ngu nna tsun na, Yoba gaw n-gup hte pyi n shut ai sha, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai ngu ai hpe mu lu nga ai. Rai yang gaw, ya dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut kamsham sai, anhte a asak hkrung lam hta, nambat langai sharin la hpa gaw, Yoba a madu jan kaw na rai nga ai. Yoba a madu jan gaw, manang wa tsinyam tsindam hkrum ai, madu wa tsinyam tsindam hkrum nna, n chyi n mu kasha gaw si mat, tinang a u wa yam nga, lu sut lu su nga mu nga mai ni yawng mung hkyen mat re hta n-ga na, hkum ting mung kru jap du let jam jau tsinyam hkrum nga ai ten hta e, n-gun jaw ai ga wa rai da. Nang gaw nang kamsham ai Karai Kasang hta naw agrin nga ni? Naw kamsham taw nga ni? Dai lam tsinyam tsindam kaw pyi n karum la ai Karai Kasang, hpa baw di na ma? Nang hpe hpa baw karum la ai? Dai majaw dai Karai Kasang hpe nyet kau ta na, wa si mat wa u, ngu nna tsun ai hpe mu lu ai. Rai yang, anhte asak hkrung lam hta sharin la hpa, ga shadawn, manang wa kun dinghku hta e num la, manghkang byin nna, tsinyam hkrum nga, myit ru myit tsang taw nga ten hta, myit daw myit hten taw nga ten hta e, ning e, hkau e, shi langai mi la dan jang, nang hkawng sum la dan u. Nang ting re gumhpraw sen 1000 yai dan na, nang gumhpraw sen 100 hku yai dan u, sen 10 hku yai dan u, ngu nna nang tsun na kun? Manang wa myit ru myit tsang, myit daw myit hten taw nga ai, tsinyam hkrum nga ai ten hta, nang karaoke sa ga myit ru myit tsang ai nga yang gaw, tsa lu ga ngu nna pyaw hkawm ai lam de nang loi madun ya na kun? Anhte sharin la hpa re. Manang wa hpe masha ga hku nga jau tun e nga baw, manang wa pyi yu yak tsinyam hkrum nga ten hta grau jam jau na hku sharin ya ai masha, myit n gring ai masha zawn nang tai na kun, ngu hpe nambat langai sharin la mai. Nambat lahkawng hku na anhte bai sharin na na lam gaw, Yoba tsun dat ai ga kaw na anhte sharin la mai nga ai. Kamsham myit hta ru jung ai Yoba gaw dai ram tsinyam tsindam hkrum nga ai kata kaw rai timung, madu dai kaw pyi naw, madu jan pyi naw gaw, mala shala nga na, na Karai Kasang hpe nyet kau ta na, si mat wa u, ngu tsun dat ai kaw pyi naw gaw, kaning nga naw lu tsun a ta? Shi chyawm gaw myit n gring ai num ni tsun ai zawn, nang tsun nga ndai. Ataw, Karai Kasang a lata kaw na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja hpe gaw anu wa ni n hkam la ging a ni? Taw, anu wa ni hpe galoi mung, kaja lam hpe law law anu wa ni hpe kabu shangun sai. Ya dai ni tsinyam tsindam gaw n hkam la ging a ni, n nu e? Dai myit n gring ai ni, dai n kam n sham ai ni tsun ai zawn, n kam n sham ai masha ni tsun ai zawn, nang hkum tsun yaw, ngu nna, makam hta n lang kang ai madu jan naw gaw, shi bai n-htam n-gun jaw dat ai hpe anhte mu lu ai, ngu ai hpe, nambat hkawng hku na anhte sharin la mai nga ai. Nambat masum hku na anhte bai sharin la mai lam gaw, Yoba gaw ning rai tsinyam tsindam hkrum nga timung, shi a makau grup yin ni shi hpe kabai tawn kau ta ai. Lu sut lu su nga mu nga mai ai ten hta, manu mana manaw manang ni law timung, shi jam jau hkrum ai ten hta shi a maga de kadai n tsap mat ai. Shi a madu jan du hkra n-gun jaw, ga tsun na malai, she jahpoi asawng let, she tsun kau rai timung, shi ngang kang ai makam hta, shi Karai Kasang hpe n-gup hte pyi n shut ai sha, Karai Kasang hta ngang kang ai makam kaw nga lu ai, ngu gaw, Karai Kasang hta maju chyung nga ai makam re hpe anhte sharin la mai nga ai, ngu ai hpe tsun yu ai. Rai yang gaw, anhte asak hkrung lam hta Yoba zawn rai na, hkrum kadup wa ai ten hta, htaru rak tsinyam ni hkrum wa ai ten hta, nang Karai Kasang hpe nyet kau na kun? Kaji mi htaru rak tsinyam hkrum jang, nawku jawng pyi n kam sha let, Karai Kasang hpe akyu n kam hpyi let, nang nga mat na kun? N rai law, kaning re ai ten hta rai timung, kaja ai, pyaw ai ten hta e, ngai hpe law law pyaw ai lam, kabu gara lam law law mung ngai hpe jaw sai. N kabu n gara lam yu rak tsinyam gaw ngai n mai hkrum ging a ni, ngu nna, Yoba zawn ngu nna, Karai Kasang hpe galoi mung n shut ai sha, Karai Kasang hpe shakawn let asak hkrung ai zawn, anhte asak hkrung lam hta mung, galoi mung ru yak tsinyam mi hkrum tim, kaning re mi hkrum ai rai timung, kaja wa ngang kang ai makam zawn Yoba gaw galoi mung Karai Kasang hpe n shut ai, Karai Kasang hpe shakawn shagrau let, Karai Kasang hpe daw jau let, Karai Kasang hpe shakawn shagrau let nga nga ten hta hpang jahtum e, mauhpa laklai ai shaman chyeju, mi na hta htam hkawng re shaman chyeju hpe Yoba gaw bai hkam la lu ai. Kasha mung grau mi na hta grau tsawm ai, sutgan mung mi na hta htam hkawng re shaman chyeju hpe hkam la lu ai zawn, anhte asak hkrung lam hta mung, ru yak tsinyam tsindam ni hkrum wa ai ten hta e, Yoba zawn rai na, anhte ngang kang ai makam hte anhte hkawm sa re yang, laklai ai shaman chyeju hte rai na, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hte bai hkam la lu na re, ngu nna, mungga kadun mi hte sakse hkam n-gun jaw nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.